Gaari malɛ. Nuɔr bay. Almuhim di lar ɣöö condolences kɛ mi dan i̱ tuɔth dhɔl kä Fangak, yani bɛ jɛ lɔŋ. Kɛ buth mi dan bä ku lat yɛ. Ŋän ti mi di bä lat lɔŋ. Yɛn a lɔcdan ci bath a ci wi̱i̱ni kɔn. Ku mi cäŋ wa ji̱ kɔn lul bä ca kɔn päl jiɛ ji̱ wi̱i̱ jiɛ ji̱ wi̱i̱ guɔth piny nakä ji̱ bä. A kɛl diɛn ay. Secondly, gar ni kɔn tekä Jubɛ. Ɛ tämɛ kɛn mi ci tuɔɔk ɛ tämɛ. Kuay lɛ kui̱ guic ɛ di kɛn. Ko bɛ yo̱ ji̱n bi te kɛɛl kɛ raan, ram tay kɛɛl, bia lɛl kɛɛl kɛ run, bia ko̱r tɛl kɛɛl kɛ run diaal. Kä ci mi ŋa̱c mi car lɛ ŋu. Nɔm bɛc. Mëë dan kɔn ni kɔkiɛn mi ca lar kɛ wuni ci nya dɛŋ tɛm lar kɛ. La wa kɔn nuɔri kui̱ ni ŋɔa kui̱ ni kumɛ. Bɛcɛ. Fa kɔn tämɛ. A thil jɛ dhuay a lɔ nya yiyɛ. Nɛkɛ kuɔny ni kɛ beth a cuɔl ni wiɛ kä social media ŋu. Almuhim bia nyuɔn ni kɛ internet communities bia ŋu ŋu, lakin a la kɔn. Ku go̱r ŋu kɔn banɛ gui̱ni ŋu banɛ ŋu lɛl tämɛ. Thil mi cɔal ɣöö inɛ mɛ ŋa̱c jɛ. Go̱r ni car kä ɣöö nɛ mi dee kɔn tɛl ɛŋu. Ŋän tɛm bä lat yɛ, lakin bä ben kä live room kiɛ muɔlä. Tɛm bä lat yɛ tämɛ nɔmɔ kiɛ ma lat ilɛt. Kɛ bo̱o̱th mëë dan tɛm ilat yɛ ɣöö kumɛ. Kumɛ cueer mi te kä Jubɛ. Tɛk yio̱w yio̱w diaal yɛ kɛ dol kɛ run. Tɛk kɛ ko̱r. No̱o̱ŋ rɛy nɛlɛ. Ok, ciek kɛ muckilɛ mi tuɔɔk kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Ca yio̱w ya use ca gat Wulaŋ na gäth wä banyni kɛnɛ la bäth ya mɔ yio̱w. Ca community wä da kɛn thɔk mi. Mëë ya community dä ca ko̱r ca thɔl ko̱ cien ca na däkä piny kɛ yio̱w. Ɛn täämɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ wä cop puɔ̱nydiɛn. Mi bi wä lɔ leŋu. Kɛn dhatu bi luŋ kɛn ko kɛn mi warä pan nyuan mi karä ŋuɔ̱n ŋa̱ny. Baŋ ni kɛn jɛ ram kɛn cɛ bä ka̱y. Ko kɛn täk rɛy. Mi warä ŋuɔ̱n ŋa̱ny bi tha̱a̱ŋ kɛ li̱w bi tha̱a̱ŋ kɛ dek. Kɔn nuɔ̱r ti raar mi go̱r kɔn in tɛpɛ. Yɛn nuɔ̱r in te mäc rɛ cieŋ ro̱l nuɔ̱r kɛ li̱w. Mi ya da̱a̱k tɛk nɛy gɔw nɛy jiɛ. Thil ɣöö ram gɔ̱a̱r ram jiɛ, lakin ca i̱ go̱r ɣöö kɔn diaal i̱ banɛ gak kɔn diaal tɔ̱ ni tha̱a̱ŋ kɔn ko kɔn dɔaar gat ciɛ manɛ. Kumä bäk run ci kɔn a nɛn. Ɛn täämɛ mi la ruac naath ɛn täämɛ ba wee nɛ ŋak i̱ ɣöö thok i̱ ŋu yɛn Nuɛɛri a wä thakit. Jɛn i̱ ben ɛn täämɛ a thaliɛn gat kɔn ti nakä tekä dey. Kap kɛ mäckiɛn mi a mäckiɛn kɛ riaak moc disarm bakɛ näk kɛ diaal. Ɛn nɔmɔ disaster mi di̱i̱t. Bok na rɛn nɛli ɛn tämɛ la hal ɛn tämɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r yɛn kanɛ mɛ guɛn diaal. Ja̱ŋ thiec ji̱ ni bor rɔ kɛ nyar kɛ cuɔr kɛ päl kɛ ala päl ŋu. A wala juɔyɛ kɛ diaal juɔyɛ kɛ kui̱ Jubɛ yellow bɛ ben kɛ yɛ. Ɛn tämɛ very soon. Ko te in kä lith. Päl ɣöö ca wee Riɛk Ga̱a̱y wala Uror wala Majök Luɔth tɔr cik lɛ. Ni Majök Luɔth dhar banɛ ca päl. Kɛn gat Jubɛ ɛn tämɛ ɛ riɛk in di̱t tɛkɛ. Ku thil guäm bar bar thi̱n. Ka̱n diɛn ɣöö ca rɔ ŋuɔ̱n ŋa̱ny ɛ jɛn bik luɔ̱k. Yɛn la ki̱n tekä midan tin tekä SSDF yɛn nuɔ̱ɔ̱r tin tekä dey. Ji̱n ti mac ti dey ji̱n wut dey nä dey mac dey jiö lä mac piny kä ti kä ŋi̱ kɔn tämɛ liɛŋ jɛ gɔaa. Wi̱i̱ wä nyuɔ̱n wä lɔc wä wee te kɔc i̱ mac la piny. Ci ni waŋ luk a guɔ̱r bac nä. Ɛn tämɛ cɛ ben thil ɣöö di ca ni ɣöö tɛc. Kä gar kɔn wi̱i̱ kɛ i̱ kuäär Salva Kiir SPLA. Thil ɣöö SPLA kä Junub, SPLA ka ci nɛ go̱r South Sudan. Thil mi cɔal SPLA kɔn nuɔ̱ɔ̱r ba reform. Rɛwdɛ yɛn gar a IO. Yɛn ciɛ ma yɔth nɛnɛ wɛ ma yɔth ba Riɛk Macar banɛ. Ma Riɛk Macar ma cɛr nä kä yɛ kɔn nä. Tɛ liam tɛ jɔɔ. Thil liam tɛ jɔɔ Riɛk Macar yɛ kɔn nä. Kä cɛr nä. Tɛ bia ku lip, bia ku lip. Guarantee ba lony ba bi na te nyura ba na kul nä. Mäni cäŋ ni na ni ca lony. Kɛ tɛm ya car kum te Juba mi go̱r bi kɔn nä. Ɛn nɔmɔ dɔɔr yɛn ji̱ IO kɔn Nuäär dhar ci nɛ go̱r. Go̱r ɛ gua̱a̱th bia wä nyuth thi̱n bia Riɛk Macar lip thi̱n kɔn Nuäär bi nɛ ko̱r tɛm. Kɔn dhar bi nɛ go̱r tanzim yɛn Nuäär i̱ gaar ciɛ mari. More than tanzim askari. Askari ni ja̱a̱ŋ mëëdan ni 2013 mi ba na gut wɛŋ. Kɛ ŋu ca rɔ ŋi̱i̱c. Mi lo̱k kɔn barɔ ŋi̱i̱c li̱w barɔ muc tanzim askari. Tɛ gat kɛl ro̱l Nuɔ̱ɔ̱r mi dee Kuoth Riek Machar ciɛ Kuoth. Ɛ gat ciɛ mɛ te kɔn ni dial ti. Rɛwdɛ nyuan kɛnɛ nhök yio̱o̱ni ba kɔn nä. Ko kɔn can te dual mi di̱i̱t mi cia te kɔn mi dan. Mi ca inä mun biɛ thiäŋ. Thiäŋ dee mun thiäŋ. Yɛn kɛnɛ mäc rɛwdɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi thia̱k mi päli. Kä ja̱ŋ kä jiö ci nɛy ti thi̱n i̱ kun lɔ läli mi jiääk ma fi. Mi wa kɔn mi juɔc an te mi juut diaal ba kɔn nyuak mi wa kɔn nyuɔc. Mi biɛ ŋa̱c. Thilɛ guɔ̱m bi cu kɔn juut diaal ba kɔn nyuak. Mäni ɛ bär kä Ethiopia ba kɔn lo̱ ni ɛ buɔ̱ny ba kɔn lo̱. Kɔn guɔ̱m thiee kɔn duany wec kɛɛliw a rual. Gaat kiɛn kä wur bi te wi̱c ca̱rä bi wi̱c nyieny kärɔ. Ku ba wi̱c yɛn a no̱o̱ŋ mi cil ca nɛn ni kɛ kui̱dun ku yɛn a no̱o̱ŋ mi cil kä Jubɛ bi wi̱c nyieny kärɔ diɛn. Rɛwdɛ ruac ya la da̱a̱n kɔl ga̱a̱c bol ɣöö wäk ba kɔa. Kɔn kui̱ kɔn tanzim wä banɛ ŋɔr riɛl kä di kui̱ kɔn ciɛ ŋuak. Mëëdan ko̱r ta 2013, yio̱w ti a dol män wanɛ mɛ ciɛ yiëth ni thia̱k. Yio̱w bi wä kua̱r community, bi kuäär community, bi yio̱w bɛ wä da̱a̱ däär. Bi tha̱a̱ŋkiɛn bɛ ka̱m Riek Machar, bi tha̱a̱ŋkiɛn bɛ la jiɛtdɛ, bɛ lɛ lɛtkɛ. Mac ka̱n la lät, ɣöö mac ba jiɛn thilɛ. Kä Gat Machar ba jiɛn ca na no̱ŋ bɛy. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö Gat Machar, mi jiɛn ca ko̱r bi tɛr, kä nak naath. Thiec, mi kuäärun gar wä rɛyda, kɛ kɔn nak nɛy kɔn Nuääri. Kä mi ciɛ jɛn ram ci go̱o̱r bia cuɔ̱ŋ kɛn Nuäärä a i̱ ɣöödun palä jɛ thɔŋ mi Riek Machar gat Nuäärä mi wa ko̱r wuläŋ ba ka̱m raar ko ni lia̱a̱r thil a nhɔk jɛ. Lakin mi te wi̱i̱dun ɔ cɛ lät. Ko thil ram Kuoth ko Riek Machar tɛy cio̱k rɛw a i̱ raan tɛy cio̱k rɛw ŋän yɔl ta̱a̱ cio̱k rɛw ni ŋän. Mi cɛ naan naŋ kä mi jiääk ca dee lip ni ŋä inɛnɛ ŋän Kuoth cɛ dee mɛrɛ Kuoth. Yɛn a ɣöö ban tëë gɔaa ji̱ Jubɛ bia ŋuan rɔ ŋa̱ny gat tëë dec. Cuɔr mɛ kun thop mi jiäk rɔɔdu ti rɛy na kɛ rɔɔdu kä ti kɛ dec mɛn kɛ ɣöö ŋäc ba inä a näŋni ba inä ci na näŋ. A kɛl dɔ̱ŋ dir kän bä kɔn Nuääri ti kɔn te ri yäŋ te mäc. Go̱r ni guɔ̱ɔ̱m mi te ja̱ŋ mi thia̱k bäth ja̱ŋ thiec ji̱ mɔ thil ɣöö mäth ti duec ni mac. Mi wee rual kɛl mɔ jɛn bi kɔn tëë. Cä thok ruac lakin bä ruac next time.